Ki ngā tatauranga kōwhiori o te wā inaianei, 21,616 kēhi hou i o tātou hapori i tēnei rā, engari e kite ana koutou, tokorua anō ngā tāngata kua mate i te ngau a te ngāngara nei, ko tētahi o ngā ika nei i mate i te rohe o Te Tai Tonga, ko tērā atu i mate i te rohe o Te Ūpoko o Te Ika. Hoi anō rā, 960 tāngata e tūroro ana i te hōhipera i tēnei wā nei, ana ko te kōwhiori te take, ko te nuinga o rātou kei ngā hōhipera o Tāmaki Makaurau nei, 22 o ēnei tāngata nei e tino māuiui ana i ngā wāhanga whāomoomo. Ki ngā tatauranga mō te kano āraitanga o te iwi Māori i āianei 91 ira kati rua ōrau o ngāi tātou kua whai i te pūwerotanga tuatahi o te kano ārai, 87 ira kati 9 ōrau kua whai i te tuarua, ā, 59 ira kati 3 ōrau o ngāi tātou kua whai i te pūwero whakakaha.